Pamene pafika ziko la Malawi, anthu tikuopa umphawi osati imfa. Pamene ziko la Malawi lafika, anthu tikuopa umphawi osati imfa. Mulandire moni a Malawi kose kumene muli, kumadera osiyanasiyana, ku tawuni komanso ku mizi, ku nyanja ndi kumapiri, mulandire moni. Ine ndi Mr. Abula, awa ndi ma fact no reverse. Lero tabweresa mitolo ya nkhani, komanso ndikufuna mundisatire mwachidwi, chifukwa ife tilibe nthawi yopanga audio ndikumasekerera, tilibe nthawi yopyathira mawu koma kulankhula chilungamo. Alipo ena ake omenyera maufulu, akamva ma audio anga amathamangathamanga kwa sing'anga kuti athane nane. Koma ine ndikuwuzeni ndipo mumvese zimenezi, si njira imene munaphera ena aja imenenso mungaphere ineyo. Siku lina muzaona polekera. Nkhani yanga yoyamba imene ndikufuna ndilankhule mwa straight mopanda mantha, ndikufuna ndilankhule ndinu Ayawo. Ayawo ndinu mtundu wokhazikika umene kuno ku Malawi aliyense amaziwa kuti kuli mtundu wa Chiyawo. Mtundu wa Chiyawo kuno ku Malawi ndi mtundu umodzi wochangamuka. Ngakhale akapita maiko akunja, mtundu umene umafananafanana ndi anthu aku Nigeria. Mtundu wa Chiyawo ambiri sanapite ku sukulu, koma ndi woganiza komanso ndi wozindikira. Anyamata ake, asikana ake ndi mahasla ndipo samaphwekesa. Koma lero ndikufuna ndilankhule nanu mtundu umenewu wa Chiyawo mwapaderadera. Nthawi ya Bingu ali mtsogoleri, anayambisa kabungwe, anayambisa gulu la anthu, anayambisa tikapulogalamu kakuzigulira malo. Kagulu kameneka, kabungwe kameneka kozigulira malo, amachosa anthu kumulanje ndi kutcholo ndi kukasiya kumangochi ndi kumachinga, kuwatenga anthu alomwe kuwanyamula kuchokera kutcholo, kuchokera kumulanje, kuwanyamula alomwe, kuwanyamula kujako ndi kukazala kumachinga ndi kumangochi. Amalawi panopa tinasukusula, tinayang'ana, tikufuna tikuseguleni m'maso Ayawo mumvesese. Tikamabwera pa ground tilibe nthawi yomwe tulira. Mtundu umene wa Chilomwe atautenga ku Mulanje ndi kutcholo, anakauzala ku Mangochi ndi kumachinga. Kodi mukuziwa chifukwa chimene anakauzalira ku Mangochi ndi kumachinga? Anthu ambiri akumangochi ndi kumachinga akusowa malo, akusowa polima, nzika zenizeni zakonkuja. Kuno ku Malawi kuli malo okhazikika ku Nkhata Bay ndi kwa Atonga, ndi Nkhotakota North ndi kwa Atonga kokhazikika. Palibe munthu wina olo anali ndi mphamvu olo ndi mtsogoleri anganyamule alomwe ukoko kumulanje ndi kukayika ku Nkhata Bay. Ndi nkhondo pompo, nkhondo yayamba. Tikupumaningi ndi nkhafi kuno, tutibuwaningi mungazana ucha anthu. Ife Atonga ndi ozindikira. Kumpoto ukuku kuli Atumbuka, simungatenge alomwe kwanyamula kukasiya ku Mzuzu kuti iyayi muzikhala kunoko pa programu ya kuzigulira malo. Ndi nkhondo, timbaningi kuno bwe timbaningi kuno na hamala. Simungatenge alomwe kukayika ku Mzimba kumene kuli Angoni komanso kumene kuli Atumbuka, ndekuti mmenyedwa. Izizi zimakhala m'mitundu m'mitundu. Alomwe kwawo ndi kumangoyi, kwawo ndi kumulanje, kwawo ndi kutcholo, kwawo ndi kuzomba, kwawo ndi kuneno ndi maboma ena kumeneko. Koma inu Ayawo mufase, muganize kawiri katatu kuti ndi chifukwa chani malemu Bingu Anatenga alomwe ndi kukazala kumadera akwanu, inuyo panopa mukusowa malo olima. Alomwe amene ananyamulaja kukayika madera akwanu pano anathanza, panopa anazaza, anachulukana ngati mchenga, eni yake mukufinyika. Alomwe aja panopa ali ndi mphamvu kuposa inuyo. Pulogalamu yozigulira malo, kodi inu Ayawo simungadabwe kuti kodi pulogalamu yozigulira malo inatheka bwanji, kungwanyamula anthu kuja ndi kukayika kwa ife kunoko, koma Malawi yonseyi kulibe kumene anakayika kwa anthu amenewa? Analekeranji kukayika ku Lilongwe pulogalamu yozigulira malo? Analekeranji kukayika kuNkhotakota? Analekeranji kukayika ku Nkhata Bay kapena ku Kalonga kapena ku Chitipa, koma anakawazala ku Mangochi ndi ku Machinga? Ayawo, onesani mkwiyo. Nthawi yanu ndi imeneyi kuti muonese mkwiyo. Musamalole zinthu kuti ziwonongeke iniyo mukuona ndi maso. Ayawo, muli ndi ana. Ana anu azakhala ndi ana, azalima kuti? Kwiyani Ayawo, kwiyani, musalekerere. Mtundu umenewu wakulowani kwambiri, wakulandani malo ulere. Pano anakukwatirani alomwe, anakukwatirani. Ana amene mmabereka ndi ongofanana ndi zinkhope ngati zachina aMuthalika, za mphuno zazitali. Ayawo, ganizani mozama inuyo, musamasekerere zinthu. Achinyamata amasiku ano ndi wozuka mwachangu ndi kupanga action. Taonani, ngakhale kuti tiuyeze mtundu wa Chiyawo panopo, DNA, ambiri muli ndi magazi apita Muthalika, ana Muthalika, zimagazi za mphuno zazitali, zimagazi za mphuno zoti dyo, zimagazi za zibwibwi, chifukwa chakuti anatenga aya alomwe kuatenga ukoko kukazala kwanu. Eni yake panopa mukusowa malo olima. Kwiyani Ayawo, muziziwa kuti awakutilanda malo. Amatipanga nkhondo yakabisira kuseliko, akamakhala nkanena kuti anthu awanda alesi, saziwa kulima, tiyeni mukakhale kumeneko, inuyo muzikalima. Lero lino mukusowa polima. Lero lino mukubereka ana anu akuvutika kusowa poti akhale, amange nyumba. Malo anapasa anthu inu mukanali moyo achinyamata kumene kukambiranani ndi mafumu kuti program yati kuzigulira malo inali yauchisiru. Awatenga anthu amene aja akabwezere kumene anali, chifukwa ziko ilili ngati simukupanga pa action muzalira. Lero ndapita Muthalika amene ali pa mpando, amene anakaziunjikaso ku Mangochi, angobweresa minyama ku Mangochi, pena kumalandira anthu amene mumalandirawo amakubwera mwangozazana ndi afiti kumenekoko. Pakana pano pambiri ndi afiti muna anthu aja pano pakudya ndi makoswe omwe. Alomwe amene munatenga kuMulanje, amene munatenga kuTcholo, kukayika ku Mangochi ndi kuMachinga, akudya ndi amphaka omwe, kudya ndi makoswe omwe, kudya kusasula denga la nyumba ndi kugwira makoswe kudya. Nkhumba akuchita kuidya ndi mapazi omwe. Nkhumba akangoona chiwala, chiwala chenicheni chachithamangise pakana kugwira ndi kudya. Mitengo akungowotcha mitengo, kungowotcha makala, mitengo kulibe kuMangochi ndi kuMachinga. Mazi tikunena pano akuvuta mazi chifukwa cha gulu limene anabwera nalo apita abingwa Muthalika kuzigulira malo. Achinyamata akuMangochi, zukani. Izizi sangapange kumpoto, izi sangapange chigawo chapakati, koma anakudererani inu chigawo chakummawa chifukwa choti ndinu achinyamata atulo, ndinu ochenjera, ochangamuka mukapita kuliyenda. Koma kuno ku Malawi mnalandidwa malo ulere. Wonesani mkwiyo wanu, pitani pa msewu. South Africa kuti ikhale dziko lolandira ufulu kuchokera kumanja kwa azungu, achinyamata ndi amene anazuka. Musayembekeze kuti mafumu angakumenyereni nkhondo. Nkhondo menyani ndinu achinyamata. Taonani, tatengani ana anu, mpite nawo kuchipatala mukayeze DNA. Muzaona DNA yanu ndi yazina. Ambiri ali ndi magazi achina Muthalika, zimagazi zazitali, ziyanthu zitali zitali, ziyanthu zokunda majeketi, ziyanthu za mphuno zitali zitali, ziyanthu zolankhula mwalidada, zachibwibwi. Chifukwa cha tulo. Makolo anu nthawi imeneyo amangoyang'anira zinthu chifukwa anali anthu ofera Ambuye, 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 Ambuye. Anthu ambiri asauka nawo Ambuye, Ambuye uyu. Musalole Amalawi, musalole Ayawo kuti mtundu wanu uzipanika pamene anatenga ka pulogalamu kakuzigulira malo ndi kuzaunjika anthu kwanu. Lero ndi izi, mukangoweta nkhuku akuberani. Lero ndi izi, kuti mpange usozi makombe akuberani. Lero ndi izi, lero ndikuti khomo lililonse pano amaphikira muzosambira. Aya Alomwe amenewo. Lero ndi izi, ma MP ambiri amene awina mu zigawo zimene zakumangochi ndi zigawo zimene zakuMachinga ndi omwe aja anabwera ndi zina lozigulira malo. Zukani anthu akuMangochi, ndi cholinga chimene amakulowerani. Amati inu ndinu alesi, akuti inu ndinu alesi, simutha kulima. Koma anatenga anthu ukoko ndi kukaunjika kwa, anangobweresa zimbava, anabweresa ziafiti, anabweresa agang'anthi, zanthu zosasamba. Mtundu wa Chiyawo oyera uja waponderezeka. Lero zabwera zimitundu zazitali ngati za fuko lana Mthalika. Ine ndi Mr Bula, awa ndi ma fact, no reverse. Kuno ku Malawi kuli kamzimu ka Ambuye, Ambuye, kudikirira zinthu. Zinthu zikamawonongeka, Malawi, muzibweresa mkwiyo wanu poyera. Sukulu mukuziona zikumira, zikutitimira, inu mukusekerera. Sukulu akuti iya, sukulu iyambire standard 1 paka standard 6, kenako munthu akayambe form 1 pakana form 6. Uwu ndi mwikho uwu. Apita Muthalika, mwazitenga kuti izi? Sukulu yamala sukulu. Ndi chifukwa chake ku Malawi kuno anthu ophunzira akulephera kuthesa njala, chifukwa akamapita ku sukulu akumaphunzira za miyendo ya ziwala. Kuphunzira za miyendo ya ziwala zomwe ngakhale akaphunzira sizikakhala phindu la chilichonse ku Malawi, pamene azathu maiko akunja, ku China, mwana ku primary akukaphunzira kukonza foni, mwana ku Russia akukaphunzira kukonza futi, mwana ku America amaphunzira kukonza magesi. Kuno ku Malawi mwana akukaphunzira kutunga mikanda. Akukaphunzira kutunga mikanda mwana wang'ono. Sukulu, ngati Amalawi simukwiya, simulusa, simuonesa mkwiyo, sukulu yatha, sukulu yamala. Lero ndi izi, Amalawi muzimva kuwawa dziko lanu likamanyenyeka. Siku ndi siku mmatenga misonkho ndi kumasonkha mmisika, mmatawuni ndi mmadera ndi kumuzi. Siku ndi siku chilichonse chimene mungagule kuli msonkho. Mafuta ndi awo akuvuta, koma kuti akubweresereni chinthu choti Amalawi tikwayamika ndi izi, tasisireko mtengo wa katundu, go tololo. Apita Muthalika, tapitani pa udindo mutilandise inuyo. Tikuona chikuni chachikulu chimasunga moto. Lero chikuni chachikulu chija chili usiphwititi. Bolaso aChakwera omwe aja amavomereza zinthu zikavuta: "Akuluakulu, pano pa nyengo sili bwino, pirirani." Koma inu mukungotibwitika maboza ngati ana. Katundu akukwera mtengo, shuga wafika 5700, chimanga mwagula ku Zambia, mukuti mufuna mugawe. Mugawira anthu angati mziko? Ikani mwadimaka anthu agule. Mukanali nawo moyo watenga anthu ngati akapolo, kumadyesera ngati mbalame. Tikunena kuti ife tabwera pa ground kuzakhala, ndipo kulibe kukusekererani. DNA ya ku Malawi kuti tiyeze pano, magazi aliyese kuti mwaone lero pano, kuchokera pa 16 September, mupeza anthu ake ndi ataliatali, minyama, masoka, anthu osaziwa kulankhula, achibwibwi. Mwatengera kwa ndani ilo, aMuthalika? Ndi imene yoyotu.